Evet, merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Bugün sizlerle birlikte elimizin halini görüyorsunuz. Anneme ruj yaparken denemek için. Ruj eritecektik. Annem bir elbiseyle boyayacakmış. Evet. Maalesef elimiz şimdi Ruju yıkayacağız. keserken elimize bulaştı da bunun çıkması nasıl olacak? Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte slime çorbası yapacağız. Çorbamızı yapacağız. Kaç tane slime'ımız var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 adet bir tane. 7 adet slime'ımız Arkadaşlar var. hepsini şimdi oynayarak göstereceğiz. Sırayla ben başlıyorum buradan. Sırayla dedim. Bir saniye. Şöyle çok katı hemen kopan bir slime. Çok sıkma da kopmasın. Hayır çok Hayır, sıkacaksın. sıkmadım ki ben zaten o. Evet arkadaşlar, sıra bende. Bu da bizim hatırlıyorsunuz slime koleksiyonundaki Aynen. kaçıncı slime'dı? Üçüncü slime'ımızdı arkadaşlar. Biz hatırlamıyoruz yani. Patlamıyor. Birleşmiyor ve Böyle bağırsak gibi. Arkadaşlar, Bunlarla sıra çorba bunda. yapınca bakalım. Şöyle biraz daha açmayı deneyeceğim. Çok sıkı. Yani böyle kuvvetli açınca kopuyorlar. Ay. Evet, kopuyormuş. Şu biraz iyiye benziyor. Evet. Sıcaklığı beklettik de 3 hafta önce. Ama de yumuşaklığını 3 koruduk. hafta değil ya. Bir hafta. Ne üçü? Hayır. Yaptıklarımız 3 Aynen. hafta oldu. Sen onu da koy. Bir Sıra küçük bunda. slime. Bu da Biz mini başta- slime'ımız. O büyük slime'larımız var ki arkadaşlar. Onlar oldu hepsi. Hepsi suları çıktı. Hepsinden suları çıktı. Dibinde Sularla şunlar birlikte, kaldı. evet. Kutuların içinden arkadaşlar. Biz de bunları böyle tuttuk, aldık, getirdik. Bu da Ezra'nın challenge'da yaptığı fondötenli slime'dı hatırlarsak. Sanırım değil mi? Evet o. Evet. Şu görünümü süper. Bunu biz değil mi? kamera arkasında yaptık. Evet. Kamera arkasında yaptıklarımızı sayayım ben size arkadaşlar. Şu var. Bir de şu. Bir de o. Bir de şu. Arkadaşlar. Üçü de sanki birbirine benziyor. Evet. Bunlar ne var kız? Ha, videoda kalmış. Evet arkadaşlar. Şimdi çorbaya başlayalım. İlk önce büyük slime'a başlayacağız. Evet, onu açalım. Hayır açmayalım. Şöyle Şöyle kalsın. üst üste yapacağız ya. Şöyle içine. Ben karıştırayım. Sırayla. Ben. Ben. Bir sen bir ben. Sen Öyle böyle olmaz. hepsini birleştir, sonra ben devamını getireyim, olur mu? Evet arkadaşlar, görüntüsünü gör. Evet arkadaşlar, pasta Kaldı. gibi oldu. Şimdi başlayabiliriz. Hepsinin içine karıştır. Evet arkadaşlar. Bizim daha demin değil, çok önce yaptığımız, çok önce yaptığımız slime çorbamız daha büyüktü. Şöyle şu kadar bir şey değil, kaplara sığmıyordu. Böyle yapmıştık. Onu da kamera arkasında yapmıştık. Bu pembe oldu, neden? Gerçi bununla biraz oynadıktan sonra bu rengi değişecek. Ay şu görüntüye bak. Dur. Bak şuraya. Ne oldu? Wow. Hadi sıra bende. Hadi sıra bende. Karıştır. Wow. Ay arkadaşlar, süper. Şimdi bunu şöyle. Katılaştır. Hangi renk olacak acaba? Bence şey gibi oluyor. Fondöten rengi gibi oluyor. Sen ne diyorsun? Ben de Hangi hangi renk renk olacak diye olduğunu yoruma yazın. yazın. Veya tahmin edin. Çünkü daha bekliyoruz. karıştırmadık. Evet. Ben fondöten rengi diyorum, sen. Ben şey olur ya. Farın ten rengi gibi. Ha. Bizim ten rengi Ten gibi. rengi. Aha, Tamam, ben bakalım severim. kiminki olacak. Sanki ten rengi olacakmış gibi. Bir bakalım. Önceki slime. Yapsana şöyle sen de. Dur bir aç. Açtım, o kadar Oh! sert ki. Yani şu an içinde slime'lar karışamadığı için. Aha. Aha, koptu. O bana, bu bana. O bana, bu bana. O sana, bu bana. Ama şu demin gösterilen fondötenli slime'ın görüntüsü gelmiş içine. Şöyle tekrar hepsini karıştıralım. Katı slime çorbasıydı Evet. bu. Bu katı slime çok. Yani mıncık Sıvı slime'ımız hiç yok ya. cıvık slime şey vardı da atmıştık. Aynen. sanırım. Dökmüştük. Neden? Çünkü o küçük slime'lar cıvık slime'dan olmuştu. Deneme vardı ya arkadaşlar, 4 tane. Bir slime denemesi yapmıştık. Onlar da. Cıvıktı. Onlar slime olur diye bekletmiştik. Size gösteremedik. Katılaşmıştı. Bir de içine Aha. neydi adını o? Vazelin Vazelin. koyduk. Öyle oldu. Aha. Krem koydu da şey böyle kıvamı Sı- nasıl desem. sıvılaşmıyor ya. Katılaşıyor öyle. Aha. Evet, Vazelin koyunca katılaşıyor. Krem koyunca sıvılaşıyor arkadaşlar. ben rengini yakından Turuncu olacak galiba bu. Hayır, şöyle pasparlak bir renk oldu. Metalik boya gibi. Mesela evet. Şöyle boncuk çıktı. Şimdi gerçekten parmak batırmak çok zor. Çok zor, çok güç. Bir dakika verir misin? Verir misin? Ne kadar Şöyle. açabilirsem. Ya ben. Aa. Bu. Evet, dakika. Ben de patlattım. Aynen be. Evet arkadaşlar, şimdi ben açalım mı? Açmayı deneyelim mi? Patlıyor. Evet arkadaşlar, bekleyince Açalım. bakalım olacak. Bekleteceğiz de tabii ki. Sıcak suyla. Sakın Yavaş yavaş. koparmaya. Koparma aynen. Ne kadar açılabiliyor. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar limon, bu kuşum susmuyor. Limon adlı bir kuşum var. Onun da videosunu çekeceğiz. Veya Bir 2 saat sonra veya falan. fotoğrafların videosu çekeriz. Aynen. Aynen. Limon da koyarız. Aynen. Limon da koyarız. Limon. Fotoğrafların videosu da çekeceğim.
Oo. Dur ben devam. Hayır, dur. Ben patlatayım mı? Evet Allah'ına ben patlatayım. Parmağım. Bu ne ya? Bu nedir? Sen de patlamıyor. Hayır. Bunları da ben alayım, nasıl patlayacak? Dur. Sen bulursun tabii. Ben de öyle bulurum istesem. Dur. Ver. Dur. Ver. Çok oynadın. Yalancıya bak. Ama ilk gördüğümüz süperdi. Bak bende nasıl patlıyor. Bak. Bak ya. Bekle nasıl olacak acaba? Aha, bilmiyorum. Çok merak ediyorum. Arkadaşlar bunu yarın size bir tane video çektiğimizde yarın gösteririz. Evet arkadaşlar Bu videomuz bu kadardı. Bir paraşüt yapmayı yani Deneyelim mi? normal ya çok zor ya. Of. Dur, devam. Şöyle. Size göstererek açalım. Yavaş da. Ses çıkıyor. Evet arkadaşlar ayağını çeksene kameradan. Evet arkadaşlar. Açmayı deniyoruz. Arkadaşlar bir gün de kamera arkası videosu çekeceğiz. Paraşüt yapmayı deneriz. Aha. Ay koş. Devam. 1, 2, 3. Dur böyle açalım. Şöyle yapalım. Dur. 1, 2, 3. Olmadı. Dur, Bilmiyor evet. ya. Ben şuraları tutayım. Sen de yapmaya çalış. Sonra Bir. işte Olmadı. yapıştıralım sonra yapalım. Güzel oradan yapıştırın. Wow. Arkadaşlar koca gidi açıldı. Koca gidi. Koca gidi. Senin Kocaman. lafına tüküreyim. Wow. Evet arkadaşlar açılabilecek kadar bu kadar. Daha açmaya devam edebiliriz de. Oo. Ver bana. Ben patlayacağım. O zaman bölelim. Tamam O böyle. zaman bölelim. Öbür taraf. Wow. Oh. Hadi sıra bende. Bir dakika benimki daha bitmedi. Oh. Bayağı. Yani sert olmasına rağmen patlaması güzel. Bunu beklemesi lazım ve birleşmiyor arkadaşlar. Şu görüntüye bak. Bir de slime timer'ı çekeceğiz. Unutmadan. Aynen. Ben ne kadar geri gitmişim. Evet arkadaşlar. Bunu tamir edeceğiz. Bugün mü? Bugün yapalım. Haftaya. Haftaya slime tamir videosu geliyor. Kaçırmayın. Arkadaşlar bir de bir hafta sonra belki ben Ağrı'ya gidiyorum. Yani bir hafta mı 3 gün mü ne zaman belli olmaz. Bu ay Evet. gidiyorum ama. Şöyle çekince çok eğlenceli oluyor. Temmuz'da. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bu en katı slime en konuşamadım. Arkadaşlar Ya, en annem deli turum. babam bana 22 Temmuz demişti. Ben öyle 22 hatırlıyorum. Temmuz. Benim 21 Temmuz'da. Olabilir belki 22 Temmuz'da İnşallah. gitmeyiz. İnşallah 22 Temmuz'da desiniz. Çünkü bizim evet arkadaşlar bizim Arkadaşlar snap kameraya videosu- atmayı deneyeceğim. Ay, Aha. duvara attım. Hadi ben duvara atma çekeyim. videosu. Hayır bak şimdi evet, kamera atacağım bakın şimdi. Ben de kameraya. Evet, Bakalım önce 1, hemen- 2, 3. Evet arkadaşlar. Kamera düştü. Dur basket ettik. Sıra bende. Tut. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. kadardı. Videomuzu beğendiyseniz ben tuşuna basmayı ve Ben- kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi Rengi bakın. hangi renk oldu peki? Evet. Yakından gösterelim. Metalik boya demiştik. Oldu. Evet arkadaşlar iğrenç. Yani, iğrençten değil. Kaparalım. Hadi. 1, 2, 3. Çok komik o. Evet arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz ben Like tuşuna atmayı basmayı ve ve like- kanalımıza abone olmayı. Diğer slime Değilseniz beni çorbasını göster. da yani slime'larımız birikirse bir şey bulacağız. Pres. Yaparız. Daha bir raketimiz yok. Görüşürüz. İyi tatiller. arkadaşlar.